«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Точка. Нөктә. Географическая точка. Географик нөктә. Географическая точка. Географик нөктә. В Башкирии установят стелы в крайних географических точках республики. Башҡортостанда республиканың ситке географик нөктәләрендә стеллалар ҡуйыласаҡ. В Башкирии установят стелы в крайних географических точках республики. Башҡортостанда республиканың ситке географик нөктәләрендә стеллалар ҡуйыласаҡ. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».